What about a purple slime? Todavía no, vamos a hacer primero este, después el otro. Okay. Este yo voy a encontrar, mi mami lo va a hide. Estira el slime para que tus amiguitos vean que quedó perfecto. ¿Ah? Miau. Es un gato. Okay. Y mira lo que puedes hacer con tu slime. Nada más haga así. Wow. Pon todos tus chokins aquí si quieres, nada más. Si no tienes mucho space. Mira, vamos a hacer eso con el purple. Con el purple es más bueno. Ahora mi mami lo va a esconder choking. No puedo ver. No sé cómo va a quedar. Hola, ¿cómo están, chicas? Toma. Bien. Ok. No sé a dónde estás. Ahí. Wow. ¿Sabes qué podemos hacer con eso? ¿Qué? ¿Te acuerdas el corto que pasaron ayer en la película de Los Increíbles? Ajá. ¿Te acuerdas los? Oh, sí, voy a hacer eso. Chicas, tienes que hacer esto. Está en Los Increíbles. Sí, si fuiste ahí, dime porque yo quiero ir ahí otra vez para ver. Chance va Hotel 3. Ya, entonces tienes que ver a una y a dos. Si ya viste ya una, tienes que ver a número 2. Y después, cuando sea el día que movie está released, tú ya puedes ver en el cine sí. Okay. Ahora, mira, ya terminamos con el blog. Ahora el purple que es el mío. Y mi mamá era el blog. Ok, este es más bueno para hacer eso. ¿Y esto? ¿Por qué es más bueno? Es porque, mira, el tuyo está slippery y la mía no. ¿Ves? Y el tuyo tiene mucho baking soda. Okay. Mira, tienes que hacerlo así, así, así. Después. No, así no. Mira. Bueno, despídete porque ya se están acabando el tiempo. No, mira. Así. Perfect. Bye. Bye. Y vamos a hacer Lippy Lips, que es mi favorite shop. Diles Te voy que a esperen tu próximo Te video. voy a hacer esto. Diles que esperen tu próximo video. Esperen mi próximo video. Bye, chicas.